130 машинӕ скъӕрӕгӕй фылдӕр ӕрӕмбырд сты Уӕрӕсейы чемпионатмӕ автозвуккӕй. Уыдис Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы ӕнӕхъӕн бӕстӕйы. Хӕдтулгӕтӕ ифтонг сты тыхдӕттӕг кусӕнгӕрзтӕ, сабвуфертӕ ӕмӕ бирӕ динамиктӕй. Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы сӕрмагонд гӕрзтӕ сӕ машинӕтӕй зынаргъдӕр сты. Ацы мадзал Цӕгат Ирыстоны цӕуы дыккаг хатт. Фыццаг уыд республикон ерыс. Сӕ тыхтӕ дзы фӕлвӕрдтой хӕдахуыртӕ, ныр та сӕ фылдӕр сты дӕснытӕ. Ерысгӕнджыты хсӕн чи фӕуӕлахиз уа, уый ӕрмӕст Уӕрӕсейы чемпионы ном нӕ хӕсдзӕн, схорзӕхджын ма кӕндзысты проект МТМ-ы хуыздӕры номӕй. Уыцы проекты ныридӕгӕн архайынц ӕмӕ ӕнтыстджынӕй сӕхи вдисынц Хуссар ӕмӕ Цӕгат Африкӕйы, Европӕ ӕмӕ Японийы минӕвӕрттӕ. Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзаутӕн радтой зынаргъ лӕвӕрттӕ, кубоктӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Я думаю, это очень важно, так как... Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм ерысты архайын у тынг ахсджиаг. Мах кусӕм фӕсивӕдимӕ. Мӕнӕ куыд уынут, иууылдӕр ам сӕмбырд сты. Ацы спорты хуыз раздӕр мӕхӕдӕг не мбӕрстон, ома музыкӕ тынг схъӕрӕй кӕныны цы хорздзинад ис, уый. Стӕй ахъуыды кодтам, уадз ӕмӕ официалон уа ацы мадзал.